Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Ku humesiwa ka risimu ra ku famba ri ri roxe leri nga ta huma hi siku ra vu 25 Mhawuri kwala ka lembe ra 2023 ra Limpopo Poison ingaku swi ta tisa xungeto eka album ya Shongi Munhu wa Munhu. Ha swi tiva leswaku kwala ka n'hweti leyi nga eka yona Shongi Munhu wa Munhu ta humesa album kambe va se tivisa leswaku yi ta huma hi siku rihi. Se hi vonisa Lani the producer a fika a tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook endzhaku ka loko ku ri na hungu leri nga ku hangalakeni leri kombisaka leswaku Shongi Munhu wa Munhu ingaku u le ka nxungeto wa leswaku risimu ra Limpopo Poison leri nga ta huma ri nga fika ri kavanyeta album ya yena leswaku yi nga twakali. Se Lani the producer fika a tsala leswi landzelaka: okay ke single ya Limpopo Poison yi ta pfala album ya Shongi. He mani Shongi ka ta rhangi hi nga humesi this week va ta hi pfala. Ivi a tlhela a vekela yin'wanyani post ya ku kaneta leswi a nga swi tsala. Eka leyiwani post fika a tsala leswaku a ku na single kumbe album yi nga ta tlula ya Shongi August leyi. Ni beja hi munhu wa mehe wa le Xawela. Se mi ta swi vona leswaku ko va na nxungeto lowu nga kona leswaku loko risimu ra Limpopo Poison ri ya huma hi ra vu5 kwala ka vhiki leri hi nga eka rona ri nga tisa xungeto eka album ya Shongi. Kambe mina hi vonelo ra mina ni vona ingaku loko ri ku Shongi na lava a nga tirha na vona va tirhe hi ku tiyimisela. A swi koteki leswaku album ya Shongi yi kumeka yi pfariwa hikokwalaho ka risimu rin'we. Loko Shongi a tirhe hi matimba album ya yena yi ta fika yi twakala. Hi ta tsundzuka leswaku na lembe leri nga hundza u humese album laha ku na risimu ra Munhu wa Munhu naswona risimu leriya ri fiki ri ba bembele swinene ku komba leswaku a fike a ri tirha hi ku tiyimisela na vanhu va tlhela va fika va ri tsakela. Se na sweswiwani loko hakanene o va a tirhe hi ku tiyimisela swi nga koteka leswaku na le ka lembe ra 2023 a fika a karhata. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ta n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.